Hwnkhe lamsogo norok jotono no ani kwtal video o. Hwnkha hwnkhe tini chwng tabuk thana nai tongo Nuai Hall o. O Nuai Hall o chini youth fellowship wngnai saltham romwi khwna, mane tini ni simi khwna, tini khwna soni jora tei. Hwnkha hwnkhe chwng tabuk aro Nuai Hall o thangwi practice khai teisa kiphilwi oro choir rok jotono oro phainai, hwnkha hwnkhe chwng to ri rok twlang nangliya, aswk poja hilikliya. Hwnkha hwnkhe chwng tabuk aro thangwi kiphilwi se chwng ready wngwi teisa thangnai amo hai. Hwnkha ani video mane tini second, third amo hai khe phunuk glak, paisa jora no ani video no omo continue tongnai. Je jora mano aphuru nokno tisai phunuknai, hwnkhe norok nai tongdi ani video no paisa jora. Photo bwchangma bwkhak nainani phaima se sida. Tongmani tongmani sato khamna nai thanga. Nok tam sara. Ayo! Bwswk, bwswk phaima lerkha. Chwng hwnkha hwnkhe photo bwjaknani thangma se sida. Tongmani sato. Norokno nogo sogwiwi taisa ready wngwi oro phaiphuru direct phunuk swngnai. Aswk kwi manglak tamo bagwi hwnkha hwnkhe saltham romwi video phunuk bainani hwnkha hwnkhe onek loknai amoni bagwi hwnkhe norokno direct pai phaiphuru phunuk sinai. Nini agano loss nang suka. Bisu asai kha mano. Nang tang ya bo video khaya ya khai kha sa. Habo loss nang kha. Abo hai an dol tai ko bo. Borok mo sao de music music gang sao ta am dara ni silem se bo video khaya ya khali ro ma se. Borok bo loss nang kha. Ang oso music ba hamda. Chwng tabuk ready na bagwi thangwi tongo. Thumana bo. O gan kaham, omo hai gan kaham khainani onek somoi nango. Abon ta nung sila ya kha. O pandano suri chengnani bagwi chini Deacon Somindro Mohon Kwpra Baptist Church, tai chini single action song batailaimungo naikolnairok judges rok, chini takhuk okra chini dara, dara Chintamoni Debbarma Joygobind Baptist Church. Hwnkhe tabuk single action dance omo competition choli tongo. Hwnkhe je tisai mansak phunuk mansak ang tisanai, try khainai, norok nai tongdi ani video no paya sak jora. Bai naisingdi bai no. Hwnkhe chwng tini hwnkhe second day wngkha. Tini miya horo tisai maliya, aswk khe mani pailaiya, aboni bagwi hwnkhe nakar sano. Hwnkhe tini bai hwnkhe salnwi wngnai khwna last. Hwnkhe chwng tak morning devotion khainani thangwi tongo. Tabuk thangwi tiffin khaimani pore chwng direct devotion khainai ta Bible class rok kisa. Hwnkha hwnkhe norok nai tongnani video no aro sogwi chwng tiffin khainai, tiffin khaimani pore jodi jora swlamna bagwi dora kaphra hwnkhe tisai manglak tamwi kaisa, aro aswk jora kaisa rok tisai tongkha hwnkhe ang mwchangya bwla. Hwnkha hwnkhe jephuru jora mano nokno kisa kisa phunukgano. Norok nai tongdi. Aphuru je jora mano aphuru se ma tisa he da. Miya horo chwng tisai maliya. Hwnkhe are mokol nukjak. Dulaijak. Ma thuyani. Nang tamsa bui juda kaisa. Ma thuyani ngo abo. Oma. Bui juda ma. Watwi se phain bwla na. Watwi se. Watwi se kaisa. Bule jogging rok khai tongo. Chwng jogging khaina phai jora kwrwi. Ah? Watwi phainai naidi norok nokha. Waterproof. Guaranteed quality. Borno phunuk di. Waterproof. Bor thanai se na. Ano khuri ro khuru ama song. Ano tongna jaga di. Plus rok kumang da, ni namo. Nor khoroknwi ni. Je kanani, je tini ni. Chini kwrwi pasta pura. Pasta mwsa. Hwnkhe 10ta mwsamung ni gosna gota. O jaga 10ta. 10ta manwi tongo. Norok. Hwnkhe omo tabuk borok rwchapmani pore speaker kok sanai. Hai kheno obo tinini second day ni panda painai. Hwnkhe aswkno nokno phunugwi maya ang bo sio. Hwnkhe nakarma sano norokno puilano norok nakardi. Hwnkhe jora ma phuru nokno ang bo try kha khai tongjao nokno phunuknani bagwi. Tei joto bo ang je phunukmani, mane tisai mamani no ang oro nokno phunukgano. Hwnkhe chwng nogo tabuk kiphil tonglaio chini panda, second day ni panda paimani. Tabuk chwng nogo thang tonglaio ta tom tom bai. Hwnkha hwnkhe belai kheno mane khakchango tongthogo, lengmani hor thangmani buphuru tamo sawi maya Kaitorni thani aswk kheno khakchango tei belai tongthogo. Kwchwng omono chini choir rokbo belai kheno kha srangjak, chini okra chakra rokbo twi dului chwngno aswk khe chubao thangnani phainani rok belai kheno ready khai rwo borokbo. Hwnkhe chwng belai kheno lenglaikha. Kisa hwnkhe thangkha hwnkhe chwng tukunai fresh wngnai, chwng khe kisa misa je kok sana nangma rok salainai, haikhe chwng thuwi khwna last day o chwng haino hai thanglainai. Hwnkhe norok nai tongdi ani video no paiyaswk jora, je phunukma mani phunuknai ang nokno bar bar ma sao, hwnkhe norok uansugwi manano kaham khe phunukya tisaya rok. Norok nugwi mankha na Khumulwngo belai kheno borok kupulung miyani simi je osa choli tongo, mane osani bagwi borok rok naiphaio ta. Hwnkhe chwng khe yang twi malaikha tamo chini nok se yang ni bagwi petrol pump gana o. Aro je songni nok hwnkhe aro se joto choir rok tonglaijama ba. Hwnkhe yang twi se malaio hwnkha hwnkhe nokno phunukmani ta. Hwnkha hwnkhe chwng tabuk thuma nogo thangwi fresh wngnai hwnkhe haikhe tukui chwng fresh wngmani pore khe chwng thunai tei khwnani salni bagwi dakti bachana nango, thana nango, morning devotion o manjak nangmani ba. Hwnkhe tini jora twi nwng sinai norok jotono no hor kaham tei kaham kwrwng khwna malai lai phisinai. Hajok tonglaio tabuk borok. Yang khe mwnai. Chini para ganani bo khe. Jotono jani sajak tonglaio. Tini hingkha khe chini last panda. Tini chini last panda hingkha khe chwng tini Sunday kwlaio. Friday ni simi wngmani Friday, Saturday, tei Sunday. Tini last abo hai ta. Tini last je jora mano tini khe taisa phunuknani ma chaitok sinai ta, amo khe last ni bagwi. Borsi ni swkang bachamani hai phano paibaiya kho. Chalak sao bo. Bo se buisi swkang bachanai. Nangya, ang buisi last. Hinkhe tabuk worship chengwi tongkha. Hinkhe norok to tini tobo phunuknai ang norokno je mansak puilani saile tini le phunuk sinai last. Hinkhe norok nai tongdi video. Omo tabuk worship chengwi tongo. Omoni pore ayang mwsamung rok teibo tongkho norok nai mannai. Ama, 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 ama. Chakla, yang kan dota tang de. Hai. Cameraman se kwrwi tam khaina hino. Bono pore pore. Camera pore da. Kaijak phuru photo rohor nang ano. Hai se. Sap, sap Simon. Sap kaijak sap, sap kaijak, abo rok. Chakla. Yang, yang. I. Nini typical. Hingkha hingke tabuk cultural program start wngnai. Hingke tabuk omo koirok rwchapbaikha hingke no, omo chengjagwi thangsinai tei norok naimanai mwsamung rok. Hingke chwng khe yang je baki tongnai rok koirok ready wngjak mwsanani bagwi. Hingke je ayang mwsai rok je cultural je dance mwsai rok hingkha yang lead khaima tongkha abo hai. Subraiyung Kaitorno lobdi. Hingke tabuk norok nugwi mankha na jotono tongthok laijak. Omo khe paithakni sal, tei bo pabo paithak last omo mwsa bai khe chwng mai twi chalai o jagani jani ja nogo thanglai mankha abo hai. Hingke norokno aswk phunuk manliya nakarma sano puilano. Hingke norok buchidi, ang bo uansugo norok buchi mano, norok bo buchiya lenglak. Hingke norok jotono hambai ani video no nai tongmani bagwi logi rwui. Hingke norok bo tongthokdi chwng bai baksa, chwng bai belai kheno tongthokjak. Jotono tongthokjak. Hingke panda o paiwi nogo sokpaikha tukui musui tak bisina o, hingke no belai lengkha, yakung rok sama gwnang ani khe kisa hingke yakung rok sai tongkha. Hingka hingke naidi ani mokol rok belai kheno mane thuna muchung da hin, lengo da hin, amoni bagwi tamni sajinai belai kheno. Hingke bai hingka hingke mwktwrwi thangkha, bo khe thakulubui mwktwrwi thang tongkha naidi eko. Hwnkhe ang bo tobo mwktwrwi thang nung thai to mukumui ma tong sinai. Belai khe lengkha. Hwnkhe hambai norok jotono no ani video nai tongmani bagwi, logi rwi tongmani bagwi. Hwnkhe norok ani video bahai wngjakha, norok tola comment khai sadi. Norok jotono hor kaham, haino hai malai se next video o.